Jinu Vlogs ahem athengno ansi pini ke kedamji pu. So, hello everyone, kardom, lapen welcome back to my another vlogs. So, nanglitum kadokave aphanta, neli ako kaprek a-vlogs along nangkelangdun-etji aphan choningri-iklo. So, neli nini thom lo hedi, mane nini thom li nini lo bon hedi neli vlogs nangpi thek-ikdet. Mane hedi hem, uf, chehang julo to, mane hem do sota sodet ya hedi. Amatsi vlogs pa nangpi-ik thedetlo. Lapen non abang ke share. Okay, current malo. Lapen nanglitum ta chini-ikji hedi hala, Karbi Anglong along ke alangliphan ke chini-ikpiklo, ba kechinine abangsi avelo, osomar kebi pen ha kesar ala chini hedi, Jinu Vlogs pu do mati di, amen binong kopine ho, Generalson Hanse pune piane, seta neli abang ke Jinu Vlogs pusi chinidam hedi. So hala hem, hala Jinu Vlogs ahem athengno ansi pini ke kedamji. Lapen Jinu Vlogs ke neli ta lang-ik-o, nanglitum lang ma langle ma neliphan mo comment box along than pachini-ik tha, nelitum ta lang-ik-o Jinu Vlogs a-YouTube channel hedi. Lapen non abang ke hala dak ansi pali dampo pulo, hala Jinu Vlogs, Generalson Hanse, latum ahem athengno ansi pali damji pu, so nanglitum ta nangdun-iknon. Lasi non abang ke pini ke Sunday, lasi non abang ke pini Sunday, sir atum aphan elong adi pon piale di. Kahala long to dam aro longsi. So, nanglitum ta nanglangdun-iknon. Latum aphan ari ke kangroi ma hedi la pe ta odong lo jo. Lasi non abang ke latum aphan elong adim ponji pu, nanglitum ta nanglangdun-iknon de. Mane pini abang ke di arni ta la-an so-e son mane arni abang ke so-e bonta atap abang ke do gorom lo goyat abang ke do hedi. Lasi non abang ke damthu-iklo na. La pini arni so-e apor si kachuridunlo jo. Arvi ta jangje arni ta sose apor hedi. So latum maru si do neli paklangpo. Maru ekdom obostha bipin lo maru tu ke de lang amat. Si do neli paklangpo maru ahir ke tan hedi. Sir Angkur, let's go to haircut cut. Let's go. Ha? Pada uncle house hai. Uncle lo sop lang. You want to go? Why? See, I'm scared. See, I'm really old. Oh, uncle hair ke long long lo di. Achuta golden. Serso achuta golden. Let's go. Da. Oh, okay, okay. Da. Mommy, scissor pen. No, scissor pen. Oh, chu, chu, chu. Scissor pen, go, go. So let's go, baby. Chalo, chalo. Kota. Ulta nangpo, ulta. Ulta nangpo. Nangpo. Chithono, chithono. Nangpo ulta long de, ulta nangpo. Let's go. Ta chithono. La, kila, dako, la, kila, dako. Non abang ke vang alo netum gari along latum aphan chu kangtip damji aphan hedi, mane achu ding ham hum ong lo pu ya le he. Arloso osomar atum bai chok he asap so dingche ta sa pinso osomar atum asap so le dingche lo pulote, ekdom arahi avedet nang nang di some didi. Lasi la Angkur aphan achu ingti bai pu, achu ta ki ta kali golden color pina ke pina hedi. Hala foreigner atum achu son he. Ne lason pina, eke langno si ya le he. Lasi non achu asap ingti dam phrui pu ya lo. So nanglitum ta nanglangdun-iknon. Ene ke kroi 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 latum hedi, chu kangtip hedi. Si pini abang ke nangthan nang share ponpo, latum aphan chu kangtip damji. So, dam-ik bom ma. So finally adim abang nanglelo jo, ladak Dokmoka. Hala Jinu Vlogs pu chini bo nanglitum, la Jinu Vlogs ahem athengno along lo. Laso adim kecheng abang gari chamdet lang, hadak chuchingtip adim along monit do ta ho, amatsi gari chamdet lang pu ya le jo. Di, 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 di. It's okay, it's okay. Okay, dati, dati yo. Was, was, bola lenghan do, bole yo. Finally gari abang chamtanglo jo, la kapakreng aphan pusi arni along bi-em koklo, van ponbomlo. Lapen non abangke chuta chingtip dam nangpo pu jalo jo, amonit abang damthailo. So non abangke chu chingtippo. La sir aphansi kecheng kangtippo pu jalo hedi. Kechengsi kevan ahut ke la bihek pensi la than nangkangtip mati di achu hedi. Lake ili arleng. La chu kangtip ahemphu abangke. Lasi daksi chingtipbomlo. Kechengsi kevan ke kroikre kachirulok hedi. Seta non abangke abi dobomlo jo. Batai hini kethom sosilo latum aphan kevan. Lasi daksi chingtip ponbomlo jo. Lapen nelitum ke achu kangtip la thang style ta avelo, lapu ingtip thor thor chole di. Bihek lang mati di, amatsi lapusi boycott songsi kangtiplo he sir so aphan ta. Lapen angkur aphan ta lapu achu pathi tai an cholo, belek jat style ta bipe. Toklu. Lake, lake, lake. Lapen bang osomar aphan bang chinine, seta ne osomar aphan achu kangtip ke hedi. Jo, chechak masi chechak che, chekilik ong pupo, achu dokok pupo hedi, lason longlo kapathe. Abang tetang. Pila abang ani ya? Dulu. Okay. Langmelo di baba? Handsome di. Langmelo di. Langmelo ma? Your leg, your leg. Kachiru la kangtur dule li. Kechingtip tangthailo. Lapen sir so abang ice cream chui pulok le di, mo pen kephang ok onglo, dak current ta avedet mati di. Ice cream. Current ke, inverter kedo he bonseta ma. Inverter kedo he bonseta phang ok pilo the arni. So non abang chu chingtip tangthailo, lapen non abang sir so ice cream chui tho masi lahan ice cream ke-enpi dam lapu ba. Lapen lake sir so hair. Simple aja la design ta avelo, mane. My hair. Oh, beautiful, beautiful. Mane bihek pen dak ingtip dam ver mati di, mane batai thom, bihek pen ason lo jo. Dak ingtip damlo pupe mane dak lo si kangtip dam mati. Jo la thik. Angkur pulang tha baba. Lasi non abangke lahan ice cream enpi dam lang ya. Ako, mali chetong sunang ante. Hey, mommy. Wow, this is Bati ice cream, no? Yes. Are you happy? Yes. This is Bati ice cream. What? This is Bati ice cream. Okay. Daddy aphan thank you, Papa. Thank you, Papa. And uncle? Papa, thank you puno. Thank you. Thank you, Daddy puno. Thank you. Ajur. Thank you, Daddy. Thank you, Daddy. Lapen nanglitum matha ta thek mane, je Jinu Vlogs ahem damji pule pisi damdedet ma pu hedi. So nelitum hadak an ke damji pupe, nelitum ja Jinu Vlogs ahem ahong jatai ansi damji pu. Mane ahem athengno an hedi, dak ansi damji pu. Hadak osomar aphan chu kangtip damji si kedam-i pu. Ahem athengno si do mati di, adukan abang. Alangtum adukan lo ne pine hedi. So hadak ansi nelitum damlo. Ahe, si chorin tilang yo. Pani ke meldetpo, lasi non si chodetpo pulo yo. Lapen non ke arve jang-o ma hidi ta langdo-o lo jo, lasi hai ke bai rinti lo, tractor ke bai rinti lo, kadokave ta. Lasi non abangke hem nangchele thu-et lo jo. Lapen latum aphan ta, osomar aphan ta lang panglo-et jet-et lo. Lapen non abangke fan pachidu lo jo, athe gorom lok mati di. Lasi non abangke la ABC vlog si kijui ponlok lo, la angkur abangke, sir so abangke amek jangjoi. So nanglitum jongsi nelitum a-vlogs nangning dok pulote, please pen like pi-ik tha, comment pi-ik tha, channel along jongsi kimi lang pulote, please, please pen channel along subscribe abang nangkori pi-ik vek tha. To tangte, kecheng pen kejut an video nangkelangdun-ik apot, kadokave aphan ta choro parlo, dome thakme kadokave aphan ta. Hai no, dak thono, dak thono yo. Lake ho. Lason he. Dak bi no. Parum te le hum ho lagi ho. Vano, vano, vano. Chingbo-et po vanoi. Dak thonang ho.